dixit quaeret Jesus. Omnipotens pater, et Christe. Tu pacem sanct et nobis in jacero te Jesu, et enumero cum teum, et ceruus exis, qui erat cum Jesus, extendes manus exsemi gladium suum, et percutiam servum principis ad totum, ac ut habitari curum meus, tum fait ibit Jesus. Converte gladium tuum in oculum, quae vobis videtur,
Prophetis nobis Christe, qui sesquite verbo sit, metus vera serva cordis in atrio, et accessirare omnum ancilla dicens. Et tu, cum Iesum Galileo eras, ad ire negavi coram omnibus dicens. Venecio, venecis, exiluant ad emira Ionum, vidite omneria ancilla, et aetis qui eranti. Et hic erat cum Iesum Nazareno, et iterum negavi omnium juramento, qui ad anno vivomiem, et postquos illum accesserant qui stavit inserunt metum. Vere, petu exilis est, nam et loque latuo, manifestum te facit, tum cepit est estivi et fertiore, qui anon novisi hominem, et contu eubalos cantabit, et recoratus est metus eminies nos quotix erom, prius quam gallus cante, terne, et egressus foras flebit amare, maneatem facto consilio minerunt omnes principes sacerdotum, et seniores populi adversus Iesum, ut eo morticare, et vinctum adux erunt eum, et radierum pontio Pilato, cum fides iuras quia tradi quod omnates esse, emidentia ductus, praetori trigint argentos, principibus sacerdotum et senioribus dicem. Recavi, tradent sanguinem justum, principes autem sacerdotem occipi et argentitis discernem. Non licet eos mittere in corponam, qui affectionem sanguinis est. Consilio autem inito, emeron exilis agram fidelis et protuum peregrinorum. Proptero quatus es agerile, ad saldam oces ager sanguinis, quusque in odierum diem. Tot impetam est, quod dicam asperiarum meum profetam dicentem, et acetam trigint argenteos, pretium offensiaxi, quem offensia verunt a filiis Israel, et ederunt eos in agrum figum, sic constituit mihi.